Y barka tɩ yaa Savane TV, yãmb television nong na zug la y sãn get wotone wã d pʋʋsa fãa gill kɛpɩ wakat ning yãmb sẽn da gũuda la wotone kibɛr ne moorã tɩ n na n pʋʋs fãa gill kɛpɩ la dɩka zuraada n taas yãmba tɩ n na n wilgame tɩ rũndã yibeoogã a yɩ wis walle arrondissement 9 wogdg ka n tɩ bali so ning sẽn yɩ tɩ wogdgo n dabd kõ wʋsã ne buiidã yiime n na n gɩda wotone. B yeelame tɩ bãmb kota yɛla yiibu yaa tɩ mao tɩ sora a kẽnd nengã yiibu n le paase b ges ning kũnkũba sẽn boond tɩ ralentisseur dãmbã tɩ bale kũurãmbã nogba yaa wʋsgo so-kãngã zugu tɩ na wa paama kaseto kala bilfu. Bãng tɩ rɩ tɩ n sɩng ne zaamẽ nanam kʋda sõora paasame Gine tẽngã pʋgẽ tɩ naaba Alpha Conde lebg na-kʋdr mosã tɩ bale sodaasã yikame n wẽ naam n lub woto n deege yaa colonel Mamadi Doumbio. Doumbia yaa bãmba n deesa ne tʋʋmdã woto rẽnd sẽn sɩng ne zaamẽ yaa soda kãnga n zãade Gine tẽngã woto tɩ na wa rɩk vẽenem kala bilfu n taas yãmba. Le pʋsa fãa gil kɛpɩ barka y sẽn yãk Savane TV n na n tõog n paam kibɛ wã tɩ seka ne moorã tɩ n na n wilg lame bala tɩ rũndã yibeoogã arrondissement 9 waoodg ka ne mikdame so ning b sẽn moon tɩ route nationale numéro 22 wã ne buida yiime n na n gɩda wotone. La b sẽn kote yaa tɩ sã na ges so-kãngã zugu fãoobã a yaa wʋsg tɩ bala rasmã yob fãa pʋgẽ tõe n mikame tɩ nebã sãn tõe n fão maan kaalem tõe n t'a yiibu n wa tãab wotone. Rẽnd rũndã yibeoogã b sẽn yɩ n gɩda yaa sẽn na n zẽ koeese b rata b sẽn moon tɩ ralentisseur dãmbã n lem paase sorã a tõe n kẽnd nengã yib tɩ sã n yɩ wotone fãoobã a na n bʋʋga wotone. Tʋm n taag pa kɩɩsa Mariam Mudrag n pʋg maan kaseto tɩ na n kelga vẽenem. So-kẽng la ning sẽn yɩta kambõe sẽn kẽ tẽngã pʋgẽ tɩ boond tɩ national numéro 22 wã nin-buiidã boonda lame tɩ boulevard de la mort tɩ bade rasmã yopoe pʋgẽ sãn pʋgba yaa ka tɛka bãmba tõe n dɩka kũnãmbã yiibã wã tãabo tɩ yam yiisg yaa n beebe tɩ b yɩ n na n wilg b sũ-pa noongã a salif zõngo bãmba naaga neb la ne sẽn wilgd b sũ-pa noongã. Kõta tẽngã rãmba tɩ b zoe wẽnde la b wa gese tõnd tãn-pʋɩ kambõe sẽn sora yelle n maneg n kõdo kʋʋda wʋsgo kʋʋda be ned ka be n dat zabrã yaa manegrã la ned fãa kot wẽnde n dat tɩ manege be b pa tɩ b pa rɩk kũum ye be b sã vẽ fãa b rikda kũum tɩ tõnd kot tɩ b maan tugri la b zoe wẽnde la b wa sõng nin-buiida tɩ paam laafɩ be sã vẽ fãa tɩ tõnd kẽng yaad wa be sã vẽ pa sõama wa da maan ne woto ye. La yaa bõe la b segda maan tɩ sãn pʋgba kolg weoog woto so-kãngã zugu neb la nens sẽn yɩ n gɩd b sora woto wã talla b tagsgã zugu tɩ d paam vẽenem ne d rɩsa sawadgo. Tõnd n be ka rũndã yibeoogã yaa sẽn na n wilg Burkina Faso nanamsã fãa gilli tɩ b bãng tɩ b yɛɛlame tɩ so-kãngã na n yɩɩ deux voies pa tõnd ye tɩ b yeele n leb n ye paasde b yɛɛlame tɩ na n yɩɩ deux voies n wa mag deux voies w magbɔ b mag deux voies wã n sa tõnd sẽn wa n na n yã yaa gʋlnã bil wa b wa n maan wa paoose la bãmb ges nin-buid ning sẽn yit kambõe sẽn kote wã n kẽed waga wã beoog sẽn vẽe fãa yaa nebã wãn neb million wã n tũud sora bãmb wagde mil meng nin-buiid meng pa ta tõnd neb ning sẽn be ka wɛ tɩ bãmb wa maan sora wa paoosɛ tɩ nin-buiidã kiid beoog n vẽe fãa pa pak bãmba ye. Tõnd ratame n taas mesaasã neb nins sẽn zãad b tẽngã a ne maire central la tɩ b yik n gee tɩ sora yɩ deux voies, deux voies la b yãk chinois wã chinois lampadaire namba la b ning kʋʋrã ni deux voies n tʋg n yi hal tẽngã kudgẽ pa soalema kambõensẽ non. Tõnd pa yet tɩ b limite kambõensẽ dɛ. Nin-buiidã n gɩd sora woto n wilgame tɩ bãmba sẽn yɩ n gɩda pa rat ye tɩ bãmba sũur pa noom ne tẽngã taoor dẽmb ye bãmba wilgd n balɛ tɩ b bao yel-tɩɩm tɩ sãn pʋgba kolg weoog bãmba saka pʋgẽ yaa rẽ tɩ b wilgde tɩ ka la rasmã yopoe sẽn wa tɩ bũmb sẽn pa toeem sora zugu bãmba na n le yiame yɛsa. D sã n kell n pa arrondissement wɛɛ pʋgẽ wodg ka ne na n wilgame tɩ sẽn na yɩ tɩ fãoobã tõog n boog ye mikd n bala tɩ Markosi saka pʋgẽ a ninsaal sõnga yembre n yãk yam n na n sõng ne muidã tɩ b tõog n paam b sẽn boonde rond-point wã t'a tõe n kɩtame tɩ kẽna wɛɛngẽ fãoobã a tõog n kolg we wotone. Yaa Sheik Adama Towe n yãk yama woto na yɩl n tõog n maan rond-point wã n boonne tɩ rond-point lumière tʋʋmna sibra sẽn loog la b tõog n kõ sore tɩ b na n tõog n wilga nin-buiidã tʋm na n taaga Daooda yam-meoogo n maan kaseto. Ad Burkina Faso na kẽng taoorã ada yaa Burkina Faso kõmba fãa fasi zu-loɛɛga rẽ n kɩte tɩ Sheik Adama Towe maan rõmpõ kẽengã n na n kõ Markusi nin-buiidã arrondissement 9 a soogo sɛ ne Sheik Adama Towe a tʋʋm la ninga bãmba sẽn tʋmã yaa sẽn na n tõog n woog accident namba soolem wã be la bãmba me ning b nugu tẽngã me pʋgẽ a Sheik Basiru Kõsebo sẽn yaa kelb seekã b gomda b yʋʋr yĩnga. Sheik Adam Toye goamã pʋgẽ a wilgame tɩ ãdem-biig fãa sõm n wa wagato. Bala bãmb sẽn wa ka b siga bĩsig naaba, bĩsig naab waooga bãmba waoog tɛk-tɛk. Bãag pa tar sẽn tõe n maane n kõ seen pa woto. Bala fo n bao bũmb ning n kõ ned fãa kɛb satame, fo ra mobil n kõ, mobil kiidame, fo ra zak n kõ, zak lebgra kodrẽ, a fur pag me se wa lebg kãsem lebgda zaba la b seen maan bũmb ning sẽn paade yaa sõma. Rõm-põyã ned tõe n ta yaa kaam menem tɩ be t'a yals rõm-põẽ wã, ned tõe n debda maneg tɩ be t'a yals rõm-põẽ wã. Il yaa waoog tɛk-tɛkẽ tɩ b waooga la yẽ maana pa décoration y rat ye sẽn décoration dãmb yẽ paam décoration dãmb tɩ loog pĩnda yẽ sẽn maana Wẽnnaam minga, Wẽnnaam tɩ n tʋʋm minga il yaa woto la a goam yaa. Ad arrondissement ne fa tao dãmb sẽn zĩnd beene, ad b pẽga yam yãkr la ninga Cheikh Kasan Tʋma Amade Savadgo sẽn yaa arrondissement nefa maire pʋgdengã yiib n soaba. Yaa sũ-no kãseng la tõnd paam kũun kãngã sẽn yaa kũun kãsenga n yaa rond-point pipi na n sõng saka visibilité yiib n soaba, n na n leb n sõng neb nins n kẽed b saka circulation wɛɛngẽ. Donc yaa pʋʋsem tɩ tõnd dɩkd pʋʋsem n pʋʋsd ned ninga sẽn yaa yam n tʋm tʋʋm kãngã wã yiib n soaba, la d leb n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paasa pãnga, n paasa raoodo, n paasa paoongo na yɩl n tɩ tʋʋm bãmba buud tõog n fɩsgd saka pʋga tɩ yaa wʋsgo, la leb n pa kaar ne n tũ yãmb micro wã n bool ned wo ned fãa zãnga n tõe n dɩka tãn-koeemd n paase d tẽngã me pʋga d boond b la fãa zãnga tɩ d na taaba tɩ haya haya zẽkd sugre. Ad rõmpẽ wã ad b pʋda a yʋʋrã biisg naaba koanga rẽ me n kɩte tɩ biisg naaba koanga b pẽgd yam yãkrã. Tɩ Sheek Adama tɩ tʋm tʋʋm ning rũndã yiib ka pipi le wote b maana yɛl wʋsg tɩ pa yɩɩnd wote la b le wa n yãka yam tɩ b na n maana rõmp wã sɩd tʋm tɩ b wa yãma me t'a sakdame, b le wa n maan n kolg la tɩ b rat n gʋlsame yʋʋre m sũur yaa noogo sã n ka gɩdgdẽ mam me ratame sẽn yaa pipi le woto tõnd na n yẽ tɩ mam me paam tɩ m yʋʋr be wa woto buudu bala be sojur la rõmp wã tõnd na ka paame. Wilgame tõnd sẽn be ka rũndã yiib wã Wẽnema ba mi tɩ tõnd be kaane b sẽn wa n sig tõnd woto wã nu-koeem ka be wĩndgã yʋng yaa sẽn na malg bala tɩ tõnd pʋʋsd barka neb n yãk ligd ning n na n maan wao moonaab la b wao maam ne buudã fãa gilla b wao saka nin-buiidã b le waame n sigi association sẽn be ka bãmb me sõng b la ne toeelgo ne tʋʋmdã na kẽng taoore b sẽn yɛsã b sẽn be ka sã n gomda yaa bũmb to neda yaa ne tɛk woto b yaa sãmg la tõnd na n deeg la b sãmg m tõnd na n ning b la na n bao bõna b na n lebga moa zĩig pʋgẽ woto tɩ b maan yel ninga yaa yẽ yaa bʋsgo yaa yags na wa yẽ wilgame tɩ pa zoet b menga arzɛk bõne yãmb ne tʋʋm ning sẽn yaa wa yaa tʋʋm kãsenga. Donc tõnd sẽn be ka rũndã yiib ne seek rãmb buud tota sẽn be ka zẽk b noorẽ wa tõnd pʋʋsd la bark Wẽnda wogl b yõore n bas b yĩs laafɩ n kẽng ne b tʋʋmdã taoore. Zĩigã pʋgẽ ad yaa yʋgemd la b na n kʋ n na n kose ad zĩigã pʋgẽ ad yaa yʋgemd la b kʋya n na n kos Wẽnde tɩ accident nan ba woog soolem wã beene la laafɩ na n lebg n wa Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã fãa fasi. Kibã na n kell n kẽngã taoore tɩ n na n wilgame tɩ ned ra yaa sɩɩla yɩa sĩndmã pʋgẽ yaa conseil municipal kʋdde a naana tɩɩbo b yɩɩme n na n zẽk koeesã rãmbã sẽn loogã la sẽn na n wɩdɩ naamã zãab sẽn yaa to-to wã n tɩ yɩɩda tõnd tẽngã nugã sẽn yaa to-to a ra b rɩka koeese n taas kibã kɩtbã vẽeneg fasi a tɩɩbo naana wilgame bala koma tara Burkina Faso ne buɩda rũndã rũnnã paam zagã sẽn n gãanna a yaa toogo n leb n tɩ yɩɩda yẽ na n yãame sugdã kũunã segdame n tʋm t'a tõog n yɩ vẽenega rẽnd yaa koees to la b sẽn dɩk n taas kibã kɩtbã tʋm na n taag sible na kelse a maan kaseto a Buba Ouedraogo n na n vẽneg tõndo. Vɩɩmã sẽn kengã tẽn-gãongã yel sẽn yaa no-koɛɛmã le n paag kõ-taab sugrã sẽn zẽkd be vẽed fãa gɩ tõnd tẽngã Burkina Faso wã yɩ koe-zuraado conseil kʋdrã naana tɩɩb sẽn seg kibã kɩtbã n gome sã ne naana tɩɩb yaa bãmb n yɩ pipi ned 2008 yʋʋm ne yɩ-zẽgs koes n wilg tɩ vɩɩmã kengame rẽnd neb kotame tɩ b pags tɩ d sã n base tɩ rẽ me na n yʋlsa nin-buiidã sẽn kẽnd ne vɩɩmã sẽn kenga. B maana b na maan n pag frontière dãmbã tɩ kʋʋda kẽere Côte d'Ivoire neb sẽn tar dɩɩb n na n kẽes ka bɩ b kẽese tõnd neb me sẽn tar dɩɩb n na n kẽng Côte d'Ivoire bɩ b tall tɩ kẽng tɩ Côte d'Ivoire dãmb me paam n dɩ ka reb sã yẽd frontière dãmbã woto n pagɛ a ka maam yeele beoog n vẽeg fãa radio rãmbã nebã tara boaala n bõsdẽ tɩ tẽngã toa dãmb pag frontière dãmbã bãmb pag sɛ wã yaa bãaga ka tũ sor n wa wɛ bãaga tũ sɩlg n wa wɛ maana wã tɩ sɩlga tõe n wa ne bãagã tɩ bãmb pa tõe n yals sɩlga yiri wa yaa sẽn ka bãagã sẽn ka tũ zĩ ningã wa la bãmb tɩgd n pagd zakã noore yãmb me ges tɩ yaa wẽng wʋsgo sɩd me ka lebe be. Ad b kell n gãnegame n kẽ na n gom no-paag ning sẽn dɩke tẽn-gãongã yel wɛɛngẽ wã. Yaa rẽ t'a tɩɩbo nana zẽk bool n na n bool minsi ninga sẽn gɛta galem tẽmsã la zagãasã yelle, Maître Benwẽn Stanislas Sankara, tɩ b gũus goam kẽere sẽn kẽ ne tẽn-gãongã yel wɛɛngẽ wã. Tɩ tõnd yeele da la Maître Sankara bas no-kẽnd ninga bãmb vɩgb ninga bãmb sẽn vɩgdã tɩ ka maneg nede. Tõnd yẽ neb kẽ wa n dɩk décision yɩ bãmba la b tar n leba poorẽ weta nengẽ wã. B sãn deeme, tõnd na n yiime noor lotirame wã, tõnd na n yiime. Ad conseil nana tɩɩbã goamã n kẽ ne nin-buiidã na kõ taab sugrã wɛɛngẽ. Ad b wĩndgame tɩ yaa bãmb n leb n yɩ pipi neda zẽ koees n na n kos tɩ sugr kũud zĩnd tõnd tẽngã Burkina Faso ka. Yaa rẽ tɩ b yɩlem n paasd b koeesẽ. Réconciliation nationale la a yaa bũmb tar yõor ne tõnd Burkindãmbã. Ka rẽ tõnd tar ne a woto wã, tõnd kom dogd sã menga na wa yɩ ka na wa wʋm taabe wa sẽn wẽgd b tõnd dũnna wã. Yaa bãmb dãmb kamba yaa sã wa yik ne tõnd kamba yaa tɩ tõnd mikame tɩ yaa tɩ tõnd kambã mikame tɩ yaa ra-kãarãmbã n wẽgb ba-rãmbã n kõb kam yaa zabr ka na n kẽ. Donc ne la tõnd yeelã d bɔ tɩ d kõ taab sugri tɩ sugri yaa noogo. Burkina ka tõe n me, Burkina ka tõe n vɩɩm sõngo tɩ sã n ka nebã n wʋm taaba la b kõ taab sugri. Tẽegre tɩ conseil kʋdra tɩɩbo nana sɛka ne kiba kɩtbã ad paamame tɩ rog n mik na namse wa zĩnd b sɛɛg n yãaba tõog n zẽgs b koeesã. B wĩnigame tɩ bũmb sã n pa maana tos n kẽer ne rɩtla ligd sikrã wɛɛngẽ, a ra tõe n wa pʋʋga nin-buiidã sũyã tɩ b le yɩ n kẽne wĩneg b sũ-pa noã bala tɩ vɩɩmã sẽn lebg kɛgemd tɩ yõ kogl kaalmã me zẽk n na Burkina Faso ka wã a pa nana ne nin-buiida. Yaga province la nan ta len kenge tɩ wilgba tɩ mansi la kʋme no rũndã rũnnã yaa nimba n kõ yʋsdo n be beene kõ ne buiida tɩ bale vɩɩmã tiigame n keng wotone. Yaa commune na mɛɛrã Isa Bari bãmba zẽ koɛɛgã n na n tas kiba kɩtbã la b tõog n kell n wẽ kũnga tɩ sõngre tõog n paam zɩɩgã pʋgẽ. Kaset yĩnga b wilgame tɩ tãnsob n soodsã kẽ tẽmɛ kẽer wotone n kɩt nin-buiidã yaa tɩɩla tɩ b tõoge n sak n pʋgẽ b sẽn gãna noe ninsã sã n pa rẽ a tõe n yɩ toogo n kõ fo zĩigã pʋgẽ. B wilgame tɩ yaga province tara zoɛt b sõor na maane bãmb tus piiga tɩ pʋgẽ beene tusa yoobã fãa gill kɛpɩ yaa masɩ la commune wã la b sẽn be wã rẽnd b sɛka ne kiba kɩdbã yɩ zaamẽ wʋgdg kaanẽ tʋm na n taaga Daooda Yamoeego n na n vẽneg tõndo. Masila député maire Isa Bari ni Masila koamba sẽn be weloore ad b yeka taab n na maan assemblée générale le sẽe ni député maire Isa Bari ad b wilg n ba ad wãnkat kãngã ad voɩ noog pa be Masila ye sẽn sɩng ne décembre kiug 2020 wã a tãnsob n soodsa wa n gɩdga Masila commune na woto tɩ ned pa tõe n yi, ned pa tõe n kẽ, rɩɩb me pa le tõe n kẽ Masila tẽngã pʋgẽ ye. Yella sẽn na n tʋg n kẽ pãaf n paase ad yaa sẽn na n ne sẽoogã woto tɩ sor le ka be Masila n na n wa ne kood ye. D kelga Useni Kafando sẽn yaa Masila biiga. Tẽngã territoire tɛka n maa sécurité beebe, camp militaire n beebe tɩ na n pʋʋs camp militaire barka neb sẽn yãs be yʋng la wũntʋʋg n gũ tõnd nin-nins sẽn ket b beene wã n maade bãmb yẽ maan nab sẽn tõe bũmb ninga tɩ d pẽgd VDP rãmb me beebe, d pẽgdame la n maa yaa malsɩl pʋgẽ wã. Bala yaa malsɩl pʋgẽ wã n zems 1 kilo biribl ka tõe n kẽng ye. Ãnd n dũnna yaa woto biribl meng sã n gãng malsɩl baraasã fãa yaa kʋʋr n wate kẽeda ned ka yita yaa rɩɩb ka na n kẽ bũmb baa ye. B riga b rũmsi ko-yɩlgem ka be, telefon ka be la tɩ yetɩ masɩl yaa zu-la yaa wʋsgo. Wẽnd maa kũnamã meng sẽn maal beene kũnamã yaa wʋsg rũndã rũndã nebã yũuda bãgsã koom, bãgsã koom me yãmb me mim ned sã n kɩt b ka solg tɩ weoogã fãa yaa kũnamã. Donc yaa kũnamã koom meng la nebã be be n yũuda. Masila nin-buiidã ad b kota tẽngã tao dãmba tɩ b tõog n pʋk b nif n ges Masila tẽngã bala ad wãnkat kãnga d yaa zu-loeese n sɩd be neba. Ket n le bõos tẽngã tao dãmbã sõngrã sẽn wa n tɩ be zĩig wo ween vɩɩsa a naasã fãa dɩ la b modg ne sõngra. Sõngrã sõngame le pẽgdame la ket n data paasga tɩ bõe yaa mi tõnd min gomd wakat fãa wã kom sã n tar neda wẽnd ka le tõe n kõ a tagsã tɩ n paase koma zug yaa ye tɩ tõnd na n yõk tẽng tao dãmb sɛɛga tɩ b wẽlg rẽng n ges malsɩl zu-loɛɛga. Malsɩl zu-loɛɛga rũnnã rũnnã wã yaa rɩɩbã sababu. Rɩɩbã sababa me kulsã sẽn kẽ koomã yɩl tɩ mobil le transverse le tõ n kẽng yaa toogo. Tõnd na n le ket n yõka tẽngã tao dãmb sɛɛga tɩ b tɩlsã kote wa tɩ b sõng tɩ tõnd neb ninsbã sẽn be malsɩl n ka tõog n déplace ba tɩ sõngr wa b zugu tɩ walla sã ya sɩda malsɩl bee zu-loɛɛ pʋga blocus sẽn be depuis 2020 nebã fãa miime. Depuis 2020 ned ka kẽeda, ned ka yita. Rɩɩb yell yaa toogo, raa ka roode, rogtr yir ka be, nebã vɩɩs loɛɛ pʋga. Massila ya commune sẽn be province du Yaga, ya région du Sahel la babga. Wakat kãngã kʋʋrã yell pa gomd be, telefɔn yell pa gomd tẽn-kãngã pʋgẽ ye. Tãnsoben-soolsã sẽn maan tɩ neb zoe yɩ tẽn-kerem sã n zoe n wa be be, ad yaa neb 300 la neb 250 la b tãnsoben-soolsã n dig tɩ b zoe wa be Masila tẽngã pʋga. Koba rõnda yʋʋm na a neng zoe n bee neere tɩ bale sã n na n ges seeme ne ning sẽn get tɩ koba yelle Salif Ouedraogo, b sẽn tall gilg rɩs région du Plateau Central la logr poore, b sãagame n kẽng région du Centre Nord n na n gese kooda la pẽgame tɩ bale saaga niidame sã n kell n kẽng woto mikd n bala tɩ kooda a na n tõg zĩnda wotone tʋm n taga Sheri Bukari Dẽnda la tõnd kaseto. Yaa sɩda tɩ kooba ministra a Salif Ouedraogo, b zẽka b naoore n na n kẽng Kaya sẽn yaa région du Centre Nord n na n tog n ges sẽoogã yaa wãn-wãna. La b sẽn ta Kaya wã, yaa commune dãmba tãag pʋse la b sẽn na n kẽng n tog n gesa, yaa Busum commune, Pɩɩbaoore a ne Kaya commune. La sã n yaa ne Busum commune pʋga, ad yaa Lille tẽngã pʋga la ministra kẽng yã n na n tog n ges gãngo rãmbã sẽn kood mui pʋʋ beene t'a yalmã yik sẽn ta hectare yembre. Rẽnda logr poore, ad b na n lebg n kẽnga tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ Louda. Louda yaa neb la bũmb Jean Kõnkoob sẽn be be n maan kamaan pʋʋgo, ba ninga pʋʋgo ne nangur pʋʋg la b sẽn tog n gesa. Kooba ministra Salif Ouedraogo wĩnigame tɩ nin-bãmba b yiibã yaa neb sẽn nidgd pãnga ne kooba wɛɛngẽ sõmba me tɩ nebã rɩk na kẽn sõngõ ne nin-bãmba. Bʋsem loogr poore, ad ministrã na n zẽka a naoor n kẽng tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ Kãoogo. Kãoogo yaa Pɩɩbaoor commune n so beene. Ad zĩ-kãngã b na n leb n tog n gesa mui pʋʋg yalem sẽn ta hectare 65. Bɩ bãnga sa tɩ yaa Kaya commune n na wa tog n pa kʋlemsã tɩ beene ministrã na n kẽnga tẽng yʋʋr b sẽn boond tɩ Tifo n tog n ges nebã sẽn boond tɩ zoatbã, tɩ kẽer boond tɩ watbã sẽn kood beene wã, yaa ki, yaa bɛngã, yaa nanguri n paas sũ-moagã la b sẽn kooda. La sã n yaa ne koba ministra Salif Ouedraogo, bãmba wĩnigdame tɩ Centre Nord ad sẽoogã rõnda wã zĩis kẽerb yaa sõma la zĩis kẽerb me pa sõma, tɩ bade war n wa n kẽ tẽn-sʋka. La tõnd sẽn ta ka Centre Nord, tõnd sɩd yãame bõn kʋʋda a yaa sõma la tõnd tẽedame tara doa yɩ sõma yɩ woto la yaa bõe yĩnga, parce que tõnd yãame tɩ saaga niiga rɩɩ wã a yɩɩda wa rõndã la pa saaga niibã waoogrmã ye. Rõndã wã saaga niiga a niibã yɩɩ sõma, donc kɩtame tɩ kʋʋda yaa sõma. La tõnd yaa zĩis me pɛda wʋ d yãame tɩ saaga kɩtame saaga pa nie, kɩtame tɩ en tout cas kʋʋda me wãglame. Koadba Centre Nord soolmã kosgo yaa bũmba yembre, yaa kooma la b rat b sõngba n na n yɩ tɩ b tõog n paam wala barage rãmba tɩ sẽoogã sã n looge bɩ b nib n tõe n tʋme wala tʋʋma taaba n paase. Rẽ me kɩtame tɩ Burkina Faso pak n taase wala France a ne FAO rãmb wĩnigdẽ tɩ bãmb na n kell n yãasa b nao zug n yãag Burkina Faso n na n yɩla tɩ b raaba tõog n pidi. La tẽegr yaa d na n wĩnigame tɩ nananda tɩ ministrã ne a poorẽ dãmba tõog n gilg n ges kooda wotone. Ade b sẽn ta busmã, b kẽngame n tog n waooge busem dĩmã sigri t'a na n kõb sor tɩ b yaool n tõoge n sɩng b gilgra. Yaa tõoge n yãk zɩɩm wotone n tõog n sõng bãad rãmba sẽn wa n tɩ yɩda soda sẽn le n paase volontaire dãmbã sẽn nidgd pãnga tẽngã yĩnga n le paas ligd leoobo zĩigã pʋgẽ sẽn tʋmɛ la MPP wĩnd ning sẽn be kʋbd commune wã tõog n na n tʋmɛ rãmbã sẽn loogã tʋʋm kãngã pʋgẽ a yɩ wakato. MPP sous-section sẽn be kʋbd commune wã taoor dãmba sẽn wa n tõog n yãk b zɩɩm la b na n tõog n kõ kaseto ne n tʋʋmna n le paase MPP wĩnd ning sẽn be Kadio kaana wã bãmb fãa gilli taoor dãmba zĩnda zĩigã pʋgẽ. Kaseta Sumaila Rabo n vẽneg tõndo. Woto ne yaa zɩɩm yãkr tʋʋmde yam yãkrã yaa MPP tãb-biisã sẽn be Kubri commune sẽn pa zãn ne wogdgo la sẽn maan wotone wã mikame tɩ tãb-biisã sʋka a Musa yel-bʋd bee beene tɩ bãmb yeelame tɩ zĩig ninga fãa b sẽn wa n yet tɩ b sõng Burkina Faso tẽngãan bãn-dãmbã ne b sodaasã la VDP rãmbã bãmb yɛsa bee ne selle. Sɩɩmã kaalem poorẽ me mi yõorã mi n konga pãnga, donc rẽ sabab n kʋra maam motive mam tɩ m sak n na wa yãk m zɩɩmã n na n sõng baad dãmbã la sõng tõnd soda, surtout tõnd soda sẽn be zabrã pʋgã. Kubre pepe taoor dãmbã b wilgame tɩ bãmb n yãk yam ne wotone wã. Yaa sẽn na n wilg tɩ b teenda sodaasã la tẽn-gãanebã dãmba wɛɛng buudã fãa. Yaa rẽnda tɩ kubr MPP wa taoor soaba a Eme Naana ne kubr mɛɛra Marsɛl Zũng-rãana teel taab n na yɩl tɩ tʋʋmdã yɩ neere. Wẽnnaam tɩ nebã menga rãam tara raab ne tʋʋmda, rãam tara sũur ne tʋʋmda. Donc tõnd võodame tɩ yel ninga n maana ka rũnã t'a yɩ bãag n loong tẽmsã fãa. Tɩ fãa n zaka pʋgẽ rũnã wã parti buud tol fãa be kaane na naag kɩs maana kɩs nu tɩ tɩ tõnd sodaasã a tɩ na n yeele tɩ zabrã yaa Burkina Faso fãa la zabrã. MPP taoor dãmbã taab zĩnda beene wa sẽn gũbgb parti wa tʋʋmda ges kaad yoog pʋgẽ wã, wa ministre Aimé Zongo, wa ministre Salifo Tiemtoré, wa conseil régional du centre taoor soaba Eric Tiemtoré, tɩ bãmb kõ koɛɛga. N sõngda président façon b Patrice rãngame tɩ yẽ menga yeelame tɩ bũmb buiidã yiki b sõnge militaire. MPP n be kubrã tã biisã sẽn maan wotoone yaa sẽn na n wilg tɩ zab ne tãnsoab n wẽnsa yaa wɛɛng buudã fãa n be beoogo b wilgame tɩ b na n leb n yɩlma wotone la b tʋm tʋʋma taab n paas. Kibɛɛd n kell n kẽnga taoore la na n tala taaba n kẽng Kodiwari n wilg tɩ yaa bigɛ la sẽn na n sig ne yãmb wotone wã tɩ bali pag ninga sẽn be kom-selga n tɩbd n tɩ boond tãam sɩtʋ ne kɛɛma ad b zẽka b naoore n na n kẽnga bigɛ tẽngã pʋgẽ wotone n tõog n dɩk raam sẽn taa no n yɩ sababu tɩ bãad-rãmba tõog n paam laafɩ tʋʋmdã sẽn sɩnga a yaa zĩig ninga b sẽn boond tɩ Agiame Williamsville. Dẽn yaa zĩig ninga b sẽn koode b sẽn tõog n koosd gãbdã yaa beene la b tõog n yãk vu-yɛlengã woto n na yɩl yɩ sababu tɩ neb sẽn pa tar laafɩ tõog n paam tɩpgo kaset zoe n kõome zĩigã pʋgẽ neb sẽn pẽneg n paam maagre tʋm na taaga a Bukari Zõngo sẽn be beene yɩ sababu tɩ d na n tõog n paame sã ne wala tɩpã am seto ne kema n le paas Burkina Faso koamã sẽn be sã ne wala a Giame taoor soabã rat n wilg tɩ a Suleman Ouedraogo bãmb zẽka koɛɛga n le n paase neb sẽn wa n na n tõog n paam tɩpgo d na n kelga kasetã. Mam wa kaale n na n kos laafɩ n kõ nebã n kos paoongã kõba la n tɩ kõ tõnd yẽ wa pipi wa yẽ yaa tõnd pipi sɩng la rũnã la mam sũurã noomame, wala mam sũurã noomame ne yaa tõnd pipi waoongo tɩ zãma wã yii tɩ tõnd sɩd tɩbse a tɩbsgame sakame kɔa tɩbsgame sakame seulement namsd maam yaa nebã n pa wʋm tõnd lãnga la yẽ kɩt reerã maasã bala nebã ket n tõe n waame la mercredi n wata la tõnd na n dɩk d bolla n lebg n loog. Sinon à partir de aujourd'hui tɩ tãag maadi wa nebã tɩ n ket n watame la tõnd dimanche tõnd dat na n maana doaaga n kõ yãmb tẽngã taoor dãmbã gilli tẽngã fãa gillã la tõnd yaool n kos sore. D sɩd waame d sɩnga rũnã neb sẽn ne pa bag n yete yãmb meng la sẽn ne zãma sẽn yɩ tɩ bũmb ninga premier jour zãma wã yaa woto tõnd miname tɩ beoogo samedi ne dimanche vraiment zãma pa na n tõog be. Donc zĩ-kãngã wã tõnd sũur yaa noogo pagã sãn tõog n wa la a sɩd tɩp nebã rũnã sõma sɩd tɩpa nebã wɩsg rũnã. Donc tõnd sũur yaa noogo ne tʋʋmda. Donc d boonda nebã tɩ sẽn ka b laafɩ bɩ b wa tɩ b paamda laafɩ sẽn tar b laafɩ bũmb be tɩ a yaa bãagr sẽn tar b laafɩ wã tara bã-kãngã yaa bʋgo yaa digdã yaa arzɛkã Wẽnnaam sã n sõng tɩ f wa t'a maan f doose. En tout cas Wẽnnaam sã n sõng fo, en tout cas yɛla fãa yolsdame walma b yeelame sɩ tɩ rasem nu la b na n maan la vraiment bãmb menga b na n wa bãngame tɩ rasem nu pa tõe zãma wã pa na n tõog zãma wã ye b sã n tõeme b sã n pʋr sẽn maan ba yaa rasem piiga yaa la sõma. Ay da mi yãta la Burkina selno en tout cas wa yibe o de pa ma ko mdai la nam pa kola ga. La koma la yãmba koma maana yãmb non? Ah, koma la ya mim ti bũmb n kẽdo tõnd wa me na n pʋʋsa ad wa na n bõo sabab sõm ne nen laafɩ la sũ-noogo yĩn-maasem ad pʋʋsa ne a waango a wẽnda lebsa laafɩ wallay d sũur nooma ne. Y na n tala taaba n kẽng Gine tẽngã pʋgẽ wilg bala tɩ n seng ne zaamẽ mikame tɩ naama ada tɩɩmã bõko tɩ bali tẽngã naba Alpha Konde naamã lʋyame sodaasã n yik n deege naamã wotone yẽ wa n tõkd noorã tãab soaba Gine tẽngã nin-bʋɩda sẽn vʋɩemde wala na n moẽnd dɩkre tɩ bali pipi wã y 1984 yʋʋmde ne Alasana Kɔnte d loogr poore a Musa Dadis Kamara bãmb maana na n moẽnd dɩkre 2008 yʋʋmde dẽnd so-kãngã yaa sodaaga yʋʋr sẽn boonde colonel Mamadi Dumbuya yaa bãmba n yaa Gine tẽngã gãndaoog rũndã rũnnã Sõmaila Rabo vẽnegra tõndo. Rũndã tẽne wã wotone lieutenant colonel Mamadu Dumbuya sẽn dee naamã la Gine wã b sɩnga tʋʋma pipi b sɛga minisr dãmbã président Alpha Condé sẽn lub n dee naamã minisr kʋdã nin-kãdensã tʋʋm ne bɛd-bɛda taoor dãmba ne région rãmbã taoor dãmba b wilg b lame tɩ b ra maan rabeem tɩ maan n dog sũur pa na n zĩnd bãmb naamã zãab pʋg ye. Ka la ka bãmb na n waa ne goos neer ning sẽn yaa na a taab n maneg ba yir goos neere b sẽn boond tɩ gouvernement d'union nationale. La bũmb tɩ b ratame tɩ ned fãa tagse président Alpha Condé naamã sẽn yɩ sababo tɩ neb nins b fãa maan kaalmã yelle tɩ b ra bas Gine baa yembre t'a sũur sãam ye. Sẽn maan tɩ pa zems pĩnd sẽn looge, bãmb pa na n lem n maana buud ye. Bãmb na n gũusa ne ninsaal yɛl n wa sõma, b na n gũusa ne tẽngã meebo, la b ratame tɩ ned fãa yɩ tɩrga. B na n waa ne tẽn-kug paalle. Lieutenant colonel Mamadu Doumbia wilga wotone. Wakat kãng tɩ CEDEAO wa rãmb gomdame tɩ bãmb datame tɩ b lebg n wa ne naam ning sẽn da be beene wã n yaa bas yarad naama. La bãmb data tɩ b yiis président Alpha Condé n base, la bãmb me sogenda septembre kuiirã sẽma wɛs n wate ra tɩ yẽ alkamisa raar sẽn wate tigs tiigdem n na n maan Akra, Gana soolem wã. Tẽegre yaa ata raar sẽn looge yibeoog n wa n zems wakata nii la wẽeb zĩnd sõma Konakri sẽn yaa la Guinee na tẽnga. Nebã wʋsg yamrã yʋʋdame la pa kaoose la b vẽnege tɩ yaa lieutenant colonel Mamadu Doumbia n wẽnaamã n deege. Yaa ned ninga b sẽn wa ne 2018 a tɛka tɩ b na n zĩnig soda sul b sẽn boond tɩ groupement des forces spéciales, soda sul toor zalle n na n zab ne tãnsoab n wẽnsã. La yʋʋmã tãab loogr poore neda sika naabã. Yaool yã naabã n da wã ne nin-kãngã soaba b sẽn wa n be Farãns sodaar zãmsg weoogo b sẽn boond tɩ Légion étrangère française. Neda a tao tɩ b zĩnd Faransã, b zãmsa sodaara zĩis ka tɛgse wa Israɛl, wa Côte d'Ivoire, wa Gabon, wa Chypre, wa Sénégal, tɩ nebã wʋsg gom menga tɩ Amerik rãmbã zãmsb la sodaarã n paase b sẽn boond opération Flintlock. Yaa zĩ-kãng la bãmb ne Mali naabã colonel Asimi Goïta bãng taaba tɩ nebã gom tɩ b yaa zoodo. Kibɛr sẽn da be nug n tɩ na n dɩk n taas yãmba rũndã zabra la wotone d pʋʋsa fãa gil kɛpɩ barka tɩ na n yɩ beo tɩ le paam taaba kibɛr ne moorã Savane TV, y barka.